button, so well, let's get started. First we have to wait for the ride. We're on the spinning wheel of the ride, let's go to the show us what the lever does, Ella. The lever does makes it go up and down. It just starts. It's turning. Starting. Oh, it got me. Oh, that one got me too. That got me in my Ha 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 ha